YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal y hoy, como ven, necesito hacer slime con un ingrediente, pero este slime va a ser diferente. Prácticamente se utiliza agua y pegamento en silicona líquida o pegamento transparente, como ustedes le quieran decir, y bueno, y agua, una cuchara y un recipiente. Yo utilicé un tupper bueno. Y lo primero que vamos a hacer es vaciar la silicona líquida. Para que esté vaciada, vamos a agregarle poquito a poquito agua. Muy poco agua. Hasta que se vaya haciendo el slime. Se vaya realizando. Sí, tocándolo a ver si ya va quedando slime. Ya se está formando, porque cuando se forma algo blanco ya se está formando. Sí, ya se está formando. Yo solo agregué un poco de silicona porque solo quería ver cómo quedaba. Miren, ya va quedando slime. Me pasé de agua, pero bueno, no importa. Miren la silicona cómo va quedando. Esto va quedando un poco. Mira, y esto ha sido todo por el día de hoy. Y además, yo sé que la silicona a veces se daña, o sea, se pone dura. Pero yo sé un truco. Tienes que tener solo un poquitito de silicona y un poco del mismo, como lo habéis hecho en antes. Le ponéis un poco más de silicona, un poco más de silicona, pero más de agua. Y ya está. Y queda así arreglado. Y a mí fue esto como me quedó. Y además, bueno, esto lo llamo como un ingrediente porque solo necesitamos esto y agua. Creo que todo el mundo lo tiene. Bueno, y solo darle un like, suscribirse a mi canal, que es muy fácil, aquí creo que lo pone, y darle un like. Bueno, y solo eso. Y saludos para Daniel Romero, Jennifer López, no de la Jennifer López de esa. Jennifer Martínez, Oscar Baldomero, 7 Oscar. Vale, ya está, para esos. Si no queréis que os salude para el otro vídeo, darle like y ya está. Solo tenéis que dejar un comentario, estar suscribidos y darle un like, suscribidos y un comentario. Una de las tres cosas.